les bûcherons. Le firmament d'automne est noir d'épais nuages. Les oiseaux, frileux, ont quitté nos bocages. Avec eux sont partis les rudes bûcherons, prodigues de courage autant que de jurons, les hommes de chantier à la mâle stature que tourmente toujours la soif de l'aventure. Par groupes de 50 et plus, au fond des bois, les voyageurs d'en haut sont campés pour 5 mois, au pied d'altiers coteaux, à l'abri des rafales, dans des log-houses faits de pièces colossales qu'ils viennent de tailler dans les cèdres voisins. Vlan, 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 les bûcheux, chaussés de mocassins, frappent à toute étreinte, et les vieux pins sublimes, dans le creux des vallons, sur les pentes, les cimes, croulent avec un bruit sinistre, assourdissant, pendant que les sondeurs, plongeant leur œil perçant, à travers les forêts du grand désert sauvage, s'approchent des géants voués à l'abattage, et, les blessant au flanc, les marques d'une croix. La neige maintenant tombe, et sous les vents froids, son épais linceul blanc poudroie et tourbillonne. Sur ce linceul, l'aspect lugubre et monotone, parfois aussi mouvant et traître que les flots, les lourds chevaux fumants, hâlent les lourds billots, sur de doubles traîneaux munis d'énormes chaînes et de pesants leviers tirés du cœur des chênes. Après que l'éclaireur, tout couvert de verglas, fougueux, le godendeur ou le cogné au bras, ont scié les corps morts ou rasé les fardoches. Les billots sont traînés aux torrents les plus proches, entassés sur leurs bords en immenses monceaux, pour être charriés au printemps par des eaux qu'enflent les ruisselets de la neige fondue, au feu d'avril flambant sur la fauve étendue. Et les pans de forêt, renversés par le fer, des bûcherons au torse aussi souple que fier, atteindront, en glissant de rapide en rapide, les flots ensoleillés du Saint-Laurent limpide, et de là, dans les flancs des lourds léviathans, dont l'âme, la vapeur, émue les océans, iront alimenter les chantiers du vieux monde, de la lueur de l'aube à la noirceur profonde, parmi les pins glacés, de givre éblouissant, les âpres travailleurs se meuvent en tous sens, comme des spectres blancs à travers de hauts marbres, abattant, tronçonnant, charroyant les grands arbres. Et quand le porte-voix du coq retentit, pour le souper, les gars, au vorace appétit, s'élancent vers le camp d'un pied léger qui vole, bruyant comme mes colliers au sortir de l'école. Bientôt, rangés le long d'un lourd tréteau de bois, où fume le café, les beans, la soupe au pois, peut s'être signé devant un Christ énorme, qu'un bûcheux a taillé dans le rameau d'un orme, et qu'avec un fragment de sanguine et lapin, ils reprennent, goulus, l'abattage du pain. Ils mangent bruyamment, le nez dans la mi-coigne, et tout en s'empiffrant, plein d'humour, bien en veine, se lancent des brocards tranchants comme l'acier de leur hache. Dis donc, te laisse fort te scier. T'es-tu fait décoller encore par Jean Carrière? Pour ne pas travailler, t'es-tu caché derrière les arrachis, coutus? Et toi, François Bernard, est-ce demain matin que tu fais le renard? Ferme ta boîte, cancre, et toi, bouge ta bonde. J'ai lu pour mon voisin des lettres de sa blonde. Le petit doit être en peine de sa peau pour vouloir marier Stanislas Galipeau. Et le rire gaulois d'éclater à la table avec un bruit croissant, persistant, formidable. Et tant que le repas dure, les guélurons se criblent de l'Asie mêlée à des jurons, pendant qu'au galobos, ahuri, fait sa lippe. La fringale assouvie, ils allument leurs pipes. Les uns font cercle autour du feu du campement. D'autres, les amoureux, cherchent l'isolement pour évoquer en paix l'image de leur belle. D'autres, près du bûcher, causent de bagatelles, dans un joyeux colloque où volent des moufous. D'autres, un vieux damier posé sur leurs genoux, sont engagés, fiévreux, dans une joute épique, où le vainqueur porphré doit gagner une chic. À l'écart, les doyens, inlassables jaseurs, racontent les exploits de leurs prédécesseurs et vantent Montferrand, Grenache, Étier, Labrie.
et, dominant parfois la longue causerie, la note d'un crin-crin, timidement raclée par quelques débutants dans un coin reculé, vient réveiller l'ardeur d'un gigueur mis en joie. Ou bien, assis devant le brasier qui rougeoie, un déclaireur, le front pensif et soucieux, se met à fredonner la complainte à 4 yeux, ce poème naïf trouvé sur le squelette d'un trappeur qui, perdu sous la forêt muette, l'avait écrit au bord de sa fosse, la nuit. L'heure passe. Le boss vient de crier « Minuit !» Les ardents joueurs abandonnent les dames. Le feu ne jette plus que d'indécises flammes. Avec elle s'éteint par degrés mains propos. Et déjà quelques vieux, désireux de repos, fatigués de fumer et de tourner leurs pouces, s'étendent sur leur lit de branches et de mousse. Soudain, frappant 3 coups sur un banc déserté, un doyen dit avec calme et simplicité « Allons, les petits enfants, un petit bout de prière. » Alors tous ces aristos, l'écorce grossière, dont les sacres sans nombre épicent les discours, mais qui gardent encore la foi des anciens jours, qui narguent la fureur des ouragans polaires, renversant leurs pieds les arbres séculaires, et se relancent même au diable des défis, viennent s'agenouiller auprès du crucifix. Aussitôt un long, doux et caressant murmure, pareil à la rumeur de l'onde qui susurre, en couvrant de baisers le rivage dormant, s'exhale par le toit mal clos du logement, se répand sous les bois silencieux et mornes, et monte vers l'azur de la plaine sans borne, où des nuages blancs déroulent leur toison. Et pendant que s'élève au ciel cette oraison, pleine de la ferveur qui brûlait les ancêtres, la lune, sur les pins, les cèdres et les êtres, dressant avec lenteur son flambeau souverain, resplendit d'un éclat plus vif et plus serein. Les étoiles sans nombre ont l'air d'avoir une âme, semblent avec amour fixer leur œil de flamme, doux comme tout regard où le ciel transparaît sur le modeste abri perdu dans la forêt. À peine l'aube glisse à travers la pinière, les tremblantes blancheurs de sa lueur première, que le boss est debout, que chaque bûcheron est à table, appelant en grand cri le mitron qui suit se morfond à découper les miches. Las de gifler et las de se faire des niches, les travailleurs dispos et toujours courageux s'enfoncent en chantant dans les fourrés neigeux. Le désert à nouveau tressaille sous la hache. Vlan, vlan. Chaque jour voit recommencer la tâche des bûcherons, captifs superbes du devoir. Déjà toute une part du grand bois vient de choir. Déjà Noël, Noël que la jeunesse adore, sous le toit enfumé met des reflets d'aurore. Et l'on fête, et l'on danse au son du violon. Mais, comme le chômage au camp n'est jamais long, le lendemain matin, ému de quelques rondes, heureux d'avoir causé tout un jour de leur blonde, plein de l'espoir qu'apporte au cœur le nouvel an, les gars frappent encore à tour de bras. Vlan, vlan. Les grands pins rugueux tombent toujours en foule, avec les craquements d'un monde qui s'écroule. Notre hiver boréal, si long, si rigoureux, passe bien lentement pour ce groupe de preux, que, malgré leur gaieté, la nostalgie assiège. Et dès que le soleil de Pâques fond la neige, que le torrent grossi commence de hurler, le vent de s'attiédir, l'érable de couler, un matin, les vaillants, courbés sous leurs bagages, reprennent, tout joyeux, le chemin du village, où, pour les recevoir, vont s'ouvrir bien des bras, où les bons vieux parents ont tué le veau gras. Bientôt, plus d'un gaillard, fidèle à sa promise, endimanché de neuf, met les bancs à l'église, et la noce commence, et durant 3 longs jours, d'ardents violonneux, venus des alentours, marquant d'un talon leste et bruyant la cadence, versent leur symphonie à main couple qui danse. Les compagnons de camp taquinent les époux, trinquant, chantant, mettant tous sens dessus-dessous, malgré l'aïeul qui prêche, le curé qui tonne. Le nouveau paroissien, au premier vent d'automne,
repart pour le désert avec ses fiers copains, pour y continuer la coupe des grands pins. Il passe 3 hivers sous l'immense futaie, l'épouse ménagère épargne sur la paix. Et bientôt satisfait d'un pécule léger, rassasié des beans, brûlant de se ranger, le voyageur ira se tailler un domaine, dans la sérénité d'une comble lointaine, témoin de ses labeurs, sur un sol où souvent, la nuit, pensif, l'oreille ouverte au bruit du vent, à travers les hauts fûts argentés par la lune, il rêva de venir ériger sa fortune. Devenu des fricheurs, le rude villageois, des assauts de sa hache éveillent encore les bois. Et, sitôt que je lui ai asséché le feuillage, des géants renversés sur la mousse sauvage, il y déchaîne un feu qui ravage d'abord et fertilise après. Et, tout fier de son sort, au printemps, le colon, suivi de sa colonne, va herser, plein d'espoir, sous un ciel qui rayonne, un terroir où le blé doit produire à foison. Et pendant que prospère et mûrit la moisson, il bâtit sur son lot une hutte grossière, qui pour le couplement longtemps restera chère. Et 25 ans plus tard, il tiendra, triomphant, sur les fonds baptismaux, son 18e enfant.